Takamém kumríksudung. Silokké bomong longé so, ngolukké Adi Mising Porin Kébang lokké mirung kébang solo, General Conference lo ngom silokké kébang sim kébang abupé tétkap bolangka émna lunam légang sim ngo agampé toríksudung. Silo ngolukké Adi Mising Student Union, Porin Kébang émdung, Adi Mising Porin Kébang. Ém Adi Mising Student Union sim ngolu Adi Mising Mané Kébang pílen pala ngolu student wing ko lagidung. Légadé ngolu students kídaré Bombay, Guwahati, Dibrugarh, Bangalore, telo belo mote motel poriné kadung ngolukké ko. Aru ngolu Mising bíro kídaré kom démpé dudung. Yém student kídaré kolodé duyén. Bulu kangken bosilangkul. Buluk ayang atém bulu biboila, duk kosto ko kadakom. Dém kanggul sanggul bosidopé. Dé ngolu main motive akon pínam si. Ila aropém ngolu kerangkai duto ngolu tutam ko pagikai. Bulu silo ngolu imil hi lom nana pidungku conference. Kerangka dém ngolu MBK gedung lo bulum ngolu parlendu. Somkong belo dui banda ne mitoku, ila Obi Malang Tusar mé ngolu létung. Bínyi gédungém edít kodé ager mitun, dém ngonyi kom Raju ngonyi kendung, aru su bulu report ém kom piyé. Délok teyolo, silo student ém basically silokké so, porin ko kídarém ngok TMPK kom ludung dé ngok AdiSU ém kom. Ngolu TMPK dalang AdiSU dé, aruko youth wing kídar, nolu yamen kébangé, odai coordination ém kabo yar langka. Silokké edít kodi district lokké, block lokké, abit organization lokké, student wing lokké adudi, dé milik agomém luyé, delegate kídíngé atel atel pé ala. Ngo lokké delegate sokké moteyan anaidung, Siang district Adi ditam bola hilo first time, débí dépí amongém ngokom doyi étadung débí dépí idola ngo first time aé hilo dépí gumín oinam kala ngokom aé asé pemehidong. Inam hé ngo aé Adi Mising Mané Kébang logé Siang district lok president iyongam. Airudo chance ko panam légapé. Silokké kébangém nunggé bonna ngoluk kébang abu, délok rongém General Secretary Yosung sir, délok rongém hodai soduna tabung nolumé, délok rongém ilok conference ém tatper émla, kangkiru émna ana nolu, ingolu takam. Nolu takamém agampé, nolu takamém airu mído. Chairman, délok Adi Mising. Yakop heading iyém kom time gídung. Inam légapé short pé. Ngo silokké agenda lo amala kom iyépé. Idokom abu yang hisab lo. Ako matel anyi pakko lupéng émla pédung ho. Si ngokké interest bomnamé. Inamé drafting kokom kama inam légapé si ngok atpenam kokom imayé. Lupénam si silo agenda lo gamilo Adi Mising Student Union election selection é lupénam so kama. Lutar ula kisa Adi Mising Mané Kébang so anyong ko lason sudola agom luyé. Dolung kídar. Adi Mising émyémé, aropé, ayokon previous speaker kídar lok lunam kísapé. Ngolu gídung si anyodung. Social media lo kayém will be the highest and the biggest and the strongest and talented mane social organization no Adi Mising hi adung. Dé takamé kendung supak. Idolo any gathering lo kaikuémé ngolukké kaimi si atuk di sim kapa sudo. gíné rungé gído, gímané kídaré ekumlo dusido. Ngolu AdiSU é supaké education movement ké idula, atí time píram píramla, ngolu TMPK kom ngolu léko dubo hikumangada, idokom supaké airu ido, supaké AMBK student wing kídarém, Adi Mising Porin Kébang Party, bulum new executive member ko Urlen Rongkuamé, ngolu supak TMPK lang AdiSU kídaré, léko bulukké léko léko momdula ngolu anti drugs movement hímkom, ngolu gairu ipé lagiyé. Mising lokké Adi Pané Kébangko kadung. Ané Kébangko kadung. Sísang Kébang kadung. AdiSU kasudung. Mising késin, Mising Pané Kébang kadung. Poiné Kébang kadung. Ané Kébang kadung. Émpigelasin ngolu Adi Mising Pané Kébang émna kapil balendung? Ngolu Adi Mising Ané Kébang dokké Adi Mising Yame Kébang. Dokké Adi Mising Porin Kébang émna kapil balendung? Odok légé léga dokkon. Dém silo longésom lungap lamangko. Ngolu apil pinyik agom sé gompi gomni ko lutodon. Apé tatkin lupa. Do légapé ngo hongko ludung. Je Poriné Kébangko angurup lagidagla. Kapila aérké ombangém porai sudung ané abudé. Sorkari school ko mulik bidung. Sorkar dormahangko bigel kokar poraidung. Akédé tuition ladung, akédé private lo sinidung. Édém iyolo Porin Kébangko lagidagla. Inamé ngoké soké siloké meeting ikang Tepugali. Tepugali so ngolu Adi Mising Porin Kébangém ilen gaye, iyamé ngolu Sri Ogom Saro mé president pé silo rurektung, bí Tepugali lo Adi Mising student dokké, secretary Dhruba Jyoti Patir, dé Assam lokké, télorongmé vice president pé Bosonto Doley kadun. O Bosonto Doley. Bí Adi Mising Porin Kébang Tepugali lo, bí vice president. Délorongém AGS pé Nuang Ukur, ada Nuang Ukur bí assistant general secretary. Délorongém ako buluk executive ngolu Arun Doley bipotung, Arun Doley koloi. Bí executive member é. Buluka pang i soita i nolu dudokula. Atalanji ko ako nolu executive ba kabomlo ilangkuka. Dé buluka Tepugali block Adi Mising Pané Kébang. Kérangga yetoné kom bunyikom tamolang ngogo tulda bunyikom tenure over kai idokko mimkom lupoi langkul Tepugali lokkém president pé Tamo Mibam pitokude. Takamé pin kanda. Tamo Mibam dak pitola. Secretary pé Dormo Kanto, Dormo, délokké vice president pé Prem Narayan, Prem Narayan Dudweno, bí vice president. Délok rongém AGS pé Tamo Tatak, oh, Tano Tatak, sorry, Tano Tatak. No assistant general secretary. Délok rongém Assam chanlok Gobindo Kuli, AGS. Délok rongém Joseph Panyang, secretary publicity. Joseph kom yedu ada. Délok rongém Kusol Pegu, bí Murkor Rutumé, treasurer. Dé Gali lok yupakka anipé bulum ulen kunamé. Délokké Adi Mising Ané Kébang Block Committee himkom ngolu bar bar adi kakumai namé him ngolu itungku. Yang kajong Mising, Adi Mising Porin Kébang lok AGS Assam Arunachal kum lulang itung, sorry, Obang Tabo, Obang Koloi. Obang Tabom ékom, soké buluké Adi Mising Porin Tepugali lo, AGS pé silo lurento. Adi Mising Ané Kébang lo, Srimati Yamen Jamo President, Yamen Jamo Koloi. Délokké Secretary Rupan Joyti Mili. Délokrongém AGS pé Tung Saro. Délokrongém Mina Kuli, Assam lok VP pé bitung. Délokrongém Munam Munno, bí Secretary Culture gan kongching alo dung. Munnoi. Ila bím Culture Secretary bitung. Si block lokké si lokké tém nolum announce bidung. Takamé lomolangka. Ngo takamké goraso Adi Mising Bané Kébang ayoném arorupé míngéyé délokké yébomyé émla runé pínéké aminlo pésidung. Ngo Adi Mising pinpongké lékobosinam émlang míngébosinam ém aromoyé. Ngo pé agerém aipakpé igéboyé. Délokké Adi Mising Bané Kébang ayon logé pésoriyan délokké mísa míbang kamapé agerém gerboyé. Doctor Hokkode. Ngo narmí ngomé Adi Mising Porin Kébangém yébo bopéna milumpé parlík sokké Adi Mising Bané Kébang ayoném arorupé míngéyé délokké yébomyé émla runé pínéké aminlo pésidung. Ngo Adi Mising pinpongké lékobosinam émlang míngébosinam ém aromoyé. Ngo pé rutung agerém aipakpé igéboyé délokké ingkoné légangko kadokom Adi Mising Bané Kébang ayon logé, riyan logé, délokké mísa míbang kamapé agerém gerboyé. ओकुम योसुंग से बातचीत करेंगे अभी इस प्रोग्राम को लेके। सर, सबसे पहले आपको सियांग वॉइस में नमस्कार। Thank you very much. हमारा सियांग वॉइस से हमारा जानकारी आगे से हमारा तालमेल है और आपका मीडियम की तरफ से आज हमारा Dépé, the last part of हमारा सियांग में हमारा आदि मिसिंग बाने केबांग का बैनर में आदि मिसिंग पोरिन केबांग का annual general conference, new office bearer election selection के लिए आज हम लोग डेप्पू में आया है। तो ये एक हमारा third time conference हो रहा है। फर्स्ट हमारा जोनाई में था, सेकेंड सोमकोंग में था, आज डेप्पू दोलुंग में आ गया। Inamé ngo tanna kídar, ngokké Adi kídar, ngok Mising bíro takamém silo lukan sibidung, ngolu silo Dépé dolulo Adi Mising Bane Kébang banner lok, Adi Mising Porin kok lagapé, silo ngolu new executive president secretary ko Roland Daku, buluké tenure kerang ké énamé kotom nam lagapé, ngoluk main ibom nam si supak Nolu takamé kendung, asi ammo so bojeko drugs é bojakai. Drugs sim ngoluk apur itum katumpé lagidun. Im student kídarém ngolu agerém aipakpé ibom dokupé émla silo ngolu aina ko kídar lo, Assam lokkom student ém aina lo, Arunachal lokkom labom dokula, ngolu drugs sim itum katunam légapé, siloké ngolu gídum sim so lodum bomdung.